ពុទ្ធបរិស័ទនិងបងប្អូនរួមជាតិជាទីមេត្រីលំដាប់តទៅនេះសូមអនុមោទនាស្ដាប់ព្រះធម៌ទេសនាដែលសម្ដែងដោយព្រះភិក្ខុពុទ្ធង្គលវង្សសុភ័ស្សដូចតទៅតពីនេះទៅគឺជាពេលវេលាដ៏សមរម្យណាសម្រាប់ពុទ្ធបរិស័ទញោមញាតប្រុសស្រីទាំងអស់គ្នាទទួលអនុមោទនាស្ដាប់ព្រះធម៌ដែលជាព្រះពុទ្ធអាវាទជាពាក្យទូមានប្រៀនប្រដៅរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរមគ្រូរបស់យើងណាចម្រើនពរញាតិញោមស្ដាប់ច្បាស់ល្អទេពរណាម៉ាស៊ីនភ្លើងរៀងនៅចិត្តបន្តិចពរដល់អញ្ចឹងវាណារៀងឆ្លងឬសូរសំឡេងណាពរណាសូមអនុមោទនាសូមអនុមោទនាបនណាសូមអនុមោទនាស្ដាប់ព្រះធម៌សូមអនុមោទនាណាមោតស្សៈភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈណាមោតស្សៈភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនាមោតស្សៈភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈខ្ញុំព្រះករុណាសូមនមស្ការចំពោះគុណព្រះរតនត្រ័យគុណកៅទាំង3គឺព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពបន្ទាប់អំពីបាទនមស្ការចំពោះគុណព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្តីសង្ខេបនេះទៅខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពសូមលើកយកព្រះធម៌មកសម្ដែងដើម្បីអធិប្បាយទូលប្រគេនព្រះករុណាព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គលោកយាយលោកតាពុទ្ធបរិស័ទញោមញាតប្រុសស្រីណាចម្រើនពរជាពិសេសលោកអ្នកសម័យដើមទានប្រធានបុណ្យដែលបានរៀបចំចាត់ចែងប្រារព្ធធ្វើជាពិធីបុណ្យកឋិនទានសាមគ្គីណាព្រមទាំងដង្ហែសិភៅអដ្ឋកថាយកទៅវេប្រគេនចំពោះព្រះភិក្ខុសង្ឃដែលគង់ចាំព្រះវស្សានៅក្នុងវត្តត្រពាំងធួដែលស្ថិតនៅភូមិត្រពាំងក្រសាំងឃុំក្រឡាញ់ស្រុកកំពង់ត្រឡាចខេត្តកំពង់ឆ្នាំងចម្រើនពរណាបន្ទាប់អំពីអារាធនានិមន្តព្រះសង្ឃចម្រើនព្រះបរិត្តណាសូត្រនៅព្រះពុទ្ធមន្តរួចមកឈានចូលដល់កម្មវិធីជាបន្ទាប់កម្មវិធីជាបន្តគឺអារាធនានិមន្តធម្មកថាដើម្បីសម្ដែងព្រះធម៌ហើយញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់គ្នាក៏បានឱកាសពេលវេលាស្ដាប់ព្រះធម៌ផងដែរណាចម្រើនពរណារោងបុណ្យយើងជាប់ផ្លូវអញ្ចឹងមានសម្លេងអ៊ូអរបន្តិចណាពរតល់ឲ្យញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទខំផ្ទៀងអារម្មណ៍ណាចង់អារម្មណ៍នឹងណាចំពោះព្រះធម៌តាំងចិត្តឲ្យបានស្ងប់ស្ងាត់ដើម្បីទទួលត្រង់ត្រាប់ស្ដាប់ព្រះធម៌ណាចម្រើនពរស្ដាប់ព្រះសង្ឃសម្ដែងព្រះធម៌ទេសនាណាខុសពីយើងស្ដាប់ណាបទចម្រៀងស្ដាប់រឿងកំ្លែងអីណាពរនឹងឲ្យស្ដាប់រឿងកំ្លែងស្ដាប់បទចម្រៀងណាយើងទៅជែកគ្នាបណ្ដាពិសាអាហារគោះកែវអីជាមួយគ្នាណាក៏អត់អីដែរណាប៉ុន្តែក្នុងការស្ដាប់ព្រះធម៌ទាល់តែតាំងអារម្មណ៍ឲ្យបានស្ងប់ស្ងាត់ដូចយើងធ្វើសមាធិចិត្តអញ្ចឹងពរណាធ្វើសមាធិចិត្តទាំងអ្នកសម្ដែងធ្វើសមាធិចិត្តទាំងអ្នកស្ដាប់ព្រះធម៌ណាពីព្រោះការសម្ដែងនិងការស្ដាប់នឹងត្រូវមានការទំនាក់ទំនងគ្នាណាពរអ្នកសម្ដែងក៏មានអារម្មណ៍ស្ងប់ស្ងាត់ណាពរតាំងចិត្តឲ្យបានស្ងប់ស្ងាត់ល្អហើយអ្នកស្ដាប់នឹងក៏ត្រូវតាំងចិត្តតាំងអារម្មណ៍ឲ្យបានស្ងប់ស្ងាត់ល្អដើម្បីទទួលស្ដាប់ព្រះធម៌បើមិនអញ្ចឹងទេពិបាកចាប់យកអត្តន័យព្រះធម៌ហើយព្រះសង្ឃដែលលោកសម្ដែងព្រះធម៌ហ្នឹងក៏ពិបាកក្នុងការសម្ដែងណាក៏ពីព្រោះសម្ដែង
na athi bai vệch nhẹ athanei khlam sa pre thua chai chun nhiet nhom putta borisat oy ban yol chbas nang ai bsan ba mien samleng u o samleng rumkhan chang tae aich thveu oy na pah poal te dol ka samdaing pre thua pah poal te dol ka sdap pre thua nang ai dach krosae thua na po mdang chea samdaing bị trầm na từ đó trầm na hay nẹt sẽ đập nâng cổ sẽ đập mình ban mình đăng thả ta bờ sông phong nẹt tê nâng tê bị thua ấy nâng ai bây giờ sẽ đập bờ sông sâu thua chạm mày thả về để lột chọc tới dương từ tua xa thu tê tua bay vô cái đây mình vô cái đấy anh nâng sẽ đập vô bồn sẽ đập vô a để sống ná bồ còn tại sắp bà sông xâm đại thua tê xin á đô dương châu riêng chẳng nàng quý sắp cụ bình dôl ảo dôl ná bộ nàng ai mình mẹn quán tên quý sắp vô bồn vô a nê xong tê sắp ảo dôl ác thần này dôl khlâm xa bà thua nàng phong nàng xôm á nô mô tê ni xôm á nô mô tê ni bồn chim ran po thằng ngày này cứ thằng ngày bầm bay rồi khai à sốt chnam mồm mi cho sa phật tử sa cai pi phuan bầm rồi ha sấp bầm bay trời đừng thằng ngày pro hố ti đọc bầm mồi khai tổ lá chnam pi phuan đọc buồn na lục nẹt mà cha đam bon na bệ cha atika na công pi say na vót sầm bùa mi u ba sọ prạ đuông á vợ ô xong tô prạ chuông nà ô ba sọ prạ chuông ô ba sĩ ca bút mà rên prôm tàng côn cháy ô ba sĩ ca lái phang huy ô ba sĩ ca khâu dù huy ô ba sĩ ca khâu dù hiệ prôm tàng côn cháy nà ô ba sĩ ca khâu dù hiệ prôm tàng côn cháy ô ba sĩ ca khâu dù hôn prôm tàng côn cháy ô ba sĩ ca chia siêu anh ô ba sĩ ca tăng sa mà nì lục pra phan nà ra nâng lục sầy tăng dù yên prôm chẳng còn cháy lục chăn chươn nâng lục sầy non vằn nệt prôm chẳng còn cháy lục chia chiêu ly prôm nà nâng lục sầy chiêu siêng ý prôm chẳng bót lục sầy prạ chăn thơ nâng lục còn ướn prom tiền côn cháy lục sầy nà prạ xuân thà ra nâng lục bút sô khết prom tiền bút lục sầy prạ si mà ra nâng lục lún bồn hèn prom tiền côn cháy chùm ràn bồ ọc lục lục sầy ná lục nẹ sọc bò tiền ọc nì sọt sân chìa nẹ miên sật thịa chìa thla đó mùa mốt nơi khả nông Phật-tất-sa-sa-na ban chìm nai thạ vị ca chìm nai cầm lăng cai cầm lăng chất lẹ cắt bên vị lìa nà prà rốt chìa bì thi bôn cả thân ở tiên khả nông bên nì lăng đàm bay đồng hai dọc tử về prà kên chìm phua prà vị khẩu xong nà dương prà rốt bì thi chìm ràn prà prà rạch sốt môn nà sầm đai bệ thua tê sna thằng ngày nấy cứ thật nơi kê hạ than lê cai sập rám phùm tua rô ca sằng cát chạ ông rè cáo khăn miền chế riết chè thiền ní phnom penh ná chim ran po sôm a nu mô tê ni sôm a nu mô tê ni bon ná chim ran po nà prê sa ma sam pốt prang sầm đai a phết thà rê tha có là giá nế bà bà chất tăng nị viê rà dê tiền thiàng hệ cả rạ táo bò nhắn bà bà sẵn rạ mà tây mà nô nà bọn xâm đài thà bà sân bà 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 thơ bôn cổ sò nà quạp bày sâu rụt rè bòm pinh bôn cổ sò nâng nà quạp bày hàm khoát chất quạp bày tục sát chất nà cha ông bơ bạp chẳng lai nà bì bù thà bà sân bà bù cù l thơ bôn cổ sò nâng dư dư bế nà kích chân thơ bôn cổ sò là vầy mùi kích chân thơ âm bơ là ô vầy mùi hái dương đồng ọc rê rung ai ong thà chăm thang ngay nê chăm thang ngay nốt nà chất rò bò dương rò mẹn trê ó tê khăn ông âm bơ bạp
nàng chẳng ban phụ ông xâm đại anh thá ạ thất thà rê thạ có là dạng nề ná quọc bê sâu đô rụt rê bởi nhập khăn ca bòm pinh bôn cổ sò nà kết chân thơ tiên trời tà thơ tiên phliêm kết chân sạch đạp bệ thua trời sạch đạp bệ thua nâng ná bò kết chân thơ ông bơ lọ ở vây nà nì mũi quọc bê sâu đô rụt rê bởi nhập bòm pinh xì kê đây lọ nâng nà mình trời đồng ọ mình trời rung chăm thật ngay nê ngay nô chăm thơ bôn tê nà bà trời ca chân sa ma tiên sơ tê nhật nhóm nà cùng ai kịch thà khu luôn nâng nơi khám mênh chăm đo cha bằng tạch sân nà chăm tục đạ côn chai nâng ở miên krong krua xa ở miên cu sở co ọ sân chăm thangay nê chăm thangay nốt vọng xâm đại anh thà bà sân bà dương dư dư khăn ông ca bằng pinh bôn cổ xo giang đồ chân nét chất rò bò dương rồi mình trích ổ rì dì rì khăn ông bơ bạc nà bà bạc xe măng rẹt mà tay mà nâu vì bố chất rồi bỏ dường nâng vì miền ca prai bố mình ai thất nơi khăn ông sập hiếp nâng mùi cần lại bàn tê nà bố vì chẳng nà nghĩa tờ rốt ông bơ bạc ông bơ ác của sò nâng ai nơi khăn ông vẹ rô ca nà nơi khăn ông tị viê bà gọp đòi nạ khát tờ rắc bà đòi miàng cô sở đầy xua sở đầy ní ạ thma phiếp nà xong lệp dọc bà thua đè miên xâm đáy nơi khăn ông nà miàng cô là sốt nà miàng cô tăng xam sắp rằm bay bà ca bàn xâm đáy nà miàng cô là kia thà nâng chia bàn to bàn tọp khani nà rôn bòn ní khla rôn bòn ní khla chia lũng đập lũng đáy nà chìm ràng bò nà ngài đàm bay ai bàn chia xì kê đầy bà thua nâng phai phai chạy chư nhiệt nhôm bột thả bò để sát tầng ọc nha bàn sát đạp bàn tổ tù chìm nè đằng thamay dù là át thần này bệ thua nâng nà ọc bàn si chìm rè ọc bàn tù lùm tù liê vên chân ngài krai bì a nè xong rò bò kà thân rò vọt rò bò kà thân nà để nhiệt nhôm thuộc bàn sát đạp chìa riêng rò chân năm thò mẹ kà thật bọng xâm đài chìa riêng rò chân năm nà hay là thma phép có thuộc bàn xâm đại hình chọc tiện tương tới nâng bảo vọt rô bó kà thân à nê xong rô bó kà thân nâng đài nát chìm ràn bồn chẳng mân chăm bách lợp dọc áp thần này nà bôn kà thân nâng mau xâm đại hình chút nhật nhôm tiết tê nà xong lợp dọc bệ thua đại miên xâm đại nơi khăn nông miang cô là sốt miang cô là chẳng xam sắp rằm bay bảo ca mộc xâm đại hình áp thị bài chút nhật nhôm nà xâm đại một đò miàng cua đò ọt đóng chùm nọt tì pram nà miàng cua tiàng ó miên xàm sắp rằm bay bảo ca nà miàng cua tì mũi cứ kệ rì giá mình sai cốp chì mũi nâng bộ cua lpia miàng cua tì pí kệ rì giá sai cốp chì mũi nâng bọn đất sọc bổ rõ miàng cua tì bấy kệ rì giá bồ chia đò bộ cua để cua bồ chia tiàng lái nà miang cô tì buồn kệ rì giá ruột nơi khăn ông bà tê đọc xong cua nà miang cô tì prám nà phía viết nây bà cô bàn phơ bôn tục hái khăn ông cà môn nà bọc bế cà tạ bò nhờ ta nà chìm ràn bà phía viết nây bà cô đại bàn phơ bôn tục hái khăn ông cà môn ê tàm mang kẹ là một tàm mang cứ chìa miang cô chia sẻ đầy xua sẻ đầy đo ọt đồng nà bộ cố nè đại bàn phơ bôn cổ sao tục hai khăn ông cà môn miền này thả bộ cố nè đại bàn bòm pinh nơi bò nhờ kệ rì giá vọt hộ tiàng đọc bò nhờ kệ rì giá vọt hộ nà mùi sẵn xong tục mọc hai nà thuộc bàn sẵn xong bôn cổ sao nâng khăn ông xâm nạ prea xâm mạ xâm phút prea phở chê cổ phút rư cổ prea khay nà sọp nà phi bổ ràn màu cả bị triệt môn màu thọp bàn thờ tiên thọp bàn rẽ xa sơ thọp bàn sẽ đáp bệ thua tê sanh à khăn ông sầm nạ bệ phật chuyển môn màu nâng bệ sầm à sam phật phật sầm đại thá chia miệng cố chia sẻ đầy xua sẽ đầy đo ọt đom nà bồn cổ sào nâng chui dương ở bàn sẽ đầy sọc nà chìm ran po sọ kháo vi ba kháo phò nhà năng thọ rồi bỏ bốn
Romain nom mok nơi sịch đầy sọc. Hall rô bọc bôn tiàng lái. Romain nom mok nơi sịch đầy sọc. Nà, nhiệt nhôm Phật Thà Bò để sát đại bàn. Sịch đầy sọc rô chuộc chùm cửa xa. Không phê ba chiều bọn ní. Đòi xa a ni xong rô bọc bôn. Ná bộ a ni xong. Cô sao thân ạ tiên, cô sao thân ạ sơ. Cô sao này ca sát đập bệ thua tế xa. Đại dương bàn sang bàn sẵn xong bì môn máu. Bọn cổ sò nâng chùi chặt chài chùi riêng chồng dương. Ôi bàn xì cái đây sốc. Ôi bàn cát mau chia mà nốt nơi khăn ông bề nê. Cát mau chia bổ rõ, cát mộc chia sạch đầy. Nà miên sốc cập hiệp. Nà giang nà giang nà miên ảy dụ vèn khlây trọp sầm bạch tạch tràn. Rụp sầm bạch giang nà giang nà. Cứ chìa A này xong rồi bỏ bồn chá. Nà A này xong. Cô sao để dương bàn sang bì môn màu. Ná chìm ràn bồ. Chẳng hãy bàn mà nụ dương nâng cao máu khó khó khăn nhờ nhiệt nhốm. Nà nơi chạm rè dương nâng ọt miên chả lòng khăn nhờ thế ná. Bồ mà rồi nhé khó tiếng mà rồi. Nà khăn ông mùi rôn bồn rồi bỏ dương nâng có khó khăn nhờ đai. Mình đôi khi nha tê tăng bì rụp riêng sầm bò xa nam. Cầm bò ná chìm ràn bò. Nâng ai prát nhà bà thi chi bập hiệp ca rù nâng nâng. Mình đôi khi nha tê. Đòi hỏi tới xôn bây tại bông bôn bằng cát. Đại bà sốt chanh bì phê tê mà đai chìa mùi khi nha nâng co. Mình đôi khi nha đai nhiệt nhóm. Nà bong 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 say na prasod chanh pip tay ma dai chia mui kne na a pok chia mui ma dai chia mui kne nung ko mando kne dai na con clack ko min chim nè prag nha chileo chlap na pu kai twerka roxy na chim ran po con clack ko man say pu kai man say chlap con clack are you wang con clack are you clay con khá sốc cập hiệp là o, con khá sốc cập hiệp mình sâu là o. Xâm bố chìm ngư, rô kiếp chìa thị nâng tràn. Con khá miên, con khá cro. Nà, bần đà mau bị hạt ấy tới nhiệt nhóm. Mau bị ở bốc mà đáy á. Nà, ở bốc mà đáy, mình đáy chong oi con rong tục rong lũng ba. Mình đáy chong oi con cây cro tế. Chong oi tại con ban xì cái đây sốc. Nà con rộp xì miền bàn, con riêng chlát riêng phủ cài. Nà con tái tu bây chìa ở phúc mà đai. Nà miền bầm non lỏ chong oi con nâng bàn xì cái đây sốc giang nà có đói. Có con tái con nâng miền xâm bia cầm. Nà bôn cổ sao để con bàn phơ bì môn màu nâng xênh xênh khní. Khó khó khní à nát chìm ràn phở. Miệt đá bây đá bằng ca rụp con bàn mến. Còn tái mình ách bằng cá chất bình nhiên. Mình ách bằng cá ốp bạ này xài, ách chia xài. Đại côn bàn sang bàn sẵn xong, không xong xa rồi vọt nâng màu tề. Nà chẳng hãy bàn, nà xông bây tới bong phô bằng cá phua mùi nâng. Miền côn khá chia xà mà tật thế, côn khá chia mây cha tật thế. Nó nhiệt nhóm. Mù là hạt ấy tới, bà sân ba phục mà đai nâng chìa nẹ bằng ca cục giáng. Mấy co bằng ca con mà khó khăn nè. Ôi con mùi, nà chìa nẹ miên trọp sầm bạc sạ đọc sạ đông. Con mùi tiết chìa nẹ cây cơ. Con mùi tiết chìa nẹ miên rụp lọ. Con mùi tiết chìa nẹ miên rụp mân sâu lọ. Nà con mùi chìa chôn xăm mà tật thế. Con mùi tiết chìa chôn mê cha tật thế nhiệt nhóm. Hãy ấy tới chìm ràn bộ nà. Nếu cứ đồng nà chỉ vật rồi bỏ sạch lột nâng bia bằng to chùa học nè. Nà chiệt nê. Cứ chìa vị bạ chìa phò. Này à tay tạ ca đang còn lòn tờ hai. Nà đồng nà chỉ vật nơi khăn ông xong xa rồi vọt. Nà bàn co sang. Bàn sẵn xong bì môn máu. Xên khai khai bì khnê. Nhật nhóm nà chìm ràn bộ. Nhiệt nhóm thuộc bàn sát đập bảo vọt ở rương ra. Nơi khăn ông bảo vọt tử sát sát hãy bốt bảo vọt. Nó bảo vọt bảo sát mà xăm bốt bảo mở cừu rồi bỏ dưỡng. Nà nhiệt nhóm bảo niên bầm bía dạ sao thở rí. Hãy nâng phí khô tê và tốt. Nà phí khô tê và tốt. Trời chỉ bòn bảo bóng cát. Rồi bỏ bảo niên dạ sao thở rí bầm bía.
na ở phúc mà đai bằng ca na bỏ bong ôn bằng ca ở phúc chỉ môi cái nia mà đai chỉ môi cái nia còn tái ắt chia sải nên khó cái nia bền niềng bầm bia dạ sao thề chia bồ câu samma tật thế chia thà này khôn quân bền rót tận trai chánh sang phu chia niềng bị khâu nấy ban sâm rạch bệ hạ ra hát tập hòl nà chia bạc khay nà sróp ơ kê lê hà rịa kia tô sạ nâng mô hạ hay bì khô tê bà tuốt đê trái chia bong pro rò bò bệ niêng bâm bìa nâng đá hạt ấy có chia bà gôl mê cha tật thệ bà tu sả rai nâng bệ sâm a sâm phút biết biên chia bạc bệ sâm a sâm phút bà bệt nâu a non tà rây gâm nà ơ chì vật tới thẹ tới chê nơi khăn ông nổ ruộng mà hạ ạ vợ cháy rõ hốt mà tôi sọc ngày nâng ạ nhiệt nhiều mở nà ta dương bằng tốt miệt đà bầy đá rư co bằng tốt nẹ nà nà nhiệt nhiều sạp đạp tuần sạp đạp dô lê châm ràn bồ nà xôm ạ nụ mô tà nì xôm ạ nụ mô tà nì bồn nà châm ràn bồ nơi khăn ông mẹng cù tì pram nâng bọn ông xâm đại anh thà bọc bế chạc cả ta bó nhờ ta nà bộ cú đại bán phơ bôn của sao tục một hai khăn ông cà môn thọc bán phơ bôn của sao bì môn máu chặt chìa mẹng cú chia sở đầy xua sở đầy đo ọt đồng đốt nhiệt nhôm bột thả bò để sạch tầng ọc khăn nha nâng chìm ràn bò đại bán cà mau chìa mà nông nâng đòi xa ấy nà đòi xa a này xong rồi bọc bôn nà cà bì chiệt môn nâng thọc bán phơ tiên thọc bán rẻ xa xa thọc bán xa đạp rẻ thua tê xa thọc bán cổ rốt bòm rá miệt đà bày đà chân bôn cổ xo so nâng chùi chặt cháy chùi riệp chấm nhiệt nhôm bột thả bò để sát tầng ọc ní ỏi bán màu ca chìa mà nốt nơi khăn ông bèl nè ná chìm ràn bò nâng ai a này xong rồi bọc bôn chùi ỏi bán màu ca chìa mà nốt miên rụp riêng sát bát miên trọp xâm bát bò để phục chai vi pra cục cron hay miên ốc bạc này xài chìa thla nơi khăn ông bệ Phật Tự Sa Sna chia thà ở trong bôn của sao che phơ tiền che ra xa sao che sắp bệ thua hạt ấy ban chia che phơ bôn của sao chẳng ao nứng thả máu pi ốp bạc này say na chim ran po tụm loa trong cà phơ tiền chia tiền nô bạc này say tụm loa cà ra xa sao chia say lô bạc này say tụm loa trong cà sắp bệ thua chia phe và nô bạc này say chia chân chia mạo hài nát chim ran po nâng at chia sài robot manu nâng vừa khó khó khăn nhanh chân chim ran po nâng nơi khăn ông bát bà kia tha mang cua đọt đom ti pram ní at ma phiếp bàn lược yop nơi rương mê nơi cạn sĩ thay nâng đại trời chia chi tá robot mô ha o ba sĩ ca vi sa kha nhiệt nhôm thọp bàn sắp bà vọt ở rương rai nâng tế chim ran po nà mến đà cạn sẽ thấy nà đài chìa chi tá rộp bóc mô hào ba sĩ ca vi sa kha bệ sa ma sam phút bà ông dương tự cung nơi khăn ông prey thân nông nà nơi khăn ông khoát tì dạ nô cố nà đòi bà ông bà mà mơ khơi ốc bạc này say rộp bóc mến đà cạn sẽ thấy nà hai nâng phẹ rì dìa rộp bóc quát chmô niêng chăn tiếc bạc tù mìa nà chmô lục dây nà bì rô hân á bò chăn tiếc bạc tù mìa miên lẹ cả nạ đô chia bà chăn hai nâng ca chụp nà miên bà vọt ở rương rài nà chìm ràn bò chăm đò tờ bê khẳng mục bằng tay tiết nhật nhôm nâng bàn chìa điệp nà bò hạt ấy bàn chia lục dây nà đai chìa phẹ rì dìa rô bò mên là cạn sẽ thay nâng miên chmô thá chẳng tiếc bạc tù mì ná bò hay con pro rò bò quát cư thần anh chê sẽ thay nà thần anh chê sẽ thay nâng trời chìa ở bốc rò bò mô hào ba sĩ ca vì xa kha hay con pro xa xây nà đại trời chìa mặt đai rò bò niêng vì xa kha nâng chmô sộ mà nế tê vi nhiệt nhóm nà squal mặt đai ô ba sĩ ca vì xa kha tế nà mà đai mô hào ba sĩ ca vi sa khá chmô sô mà ní hát tê vi ở bốc chmô thần anh chê sẽ thấy chi tá chmô mê nà cạ sẽ thấy chi đốn chmô chăn tiếc bạc tù mì nà bà ông bà má mơ khơi ô bạc nè say nhạc tầng ọc nha nâng nà hay khơi ô bạc nè say chai sây rồi bà quát cứ
niêng vi sa kha nâng phong hai nâng tiết xạ chú mô nê bọn nạ nâng ná chìm ràn bò bọn sạch dương tờ can phát tỷ dạ nô cô cung nơi khăn ông bây thân ông bọn xâm đài bà thua nà sô tiết sang vách chìm mà nhê sang bọn nê chìa đàm bà rốt chìm phú mê nà kạ sẽ thầy nà mê nà kạ sẽ thầy thuộc bàn co sang bọn cổ sơ nà bọn bình nơi bọn ba rà mây nà tăng bì sạc sà nà bè sà mà sàm bốt bè niêm vị bác xây nà thuộc bàn co sang sà la thò mẹ sà phía co sang rôn môn đọc co sang kê thò mê sà nạ bô chìa thoai chùm phua côn bè sà mà sàm bốt hai bàn ả rà tà nìa nì môn bè sà mà sàm bốt hai nâng bà sàng đầy chìa bè ả rà hòn chìa chìa ra mơn sàn bọng phở bôn chlong sà la chlong kre thò mìa sà nạ rô bò quát nâng rô dạ bê buôn khai nhiệt nhôm nà có sang bôn cổ xó ná chìm ràn bò hay cao kháng đàm nây phát tạ gặp nê nà lôc sẽ thấy nà bàn cao nây khôn ông mà nô sà lôc dương nâng đá nà bàn bò kê nây chẳng hăn bân à bạc chùm phúc bè bà chê cổ cốt nà khăn ông kháng đàm phát tạ gặp nâng lôc sẽ thấy bàn chuốc nơi cổ tu đập phật chuốc nơi cổ riêng suốt cổ ọt khliên nà ọt khliên mà nô sạp chân cô đôi sạch nà chân so đôi sạch priệp chân nà chân đè mà nô sạp nà bộ ọt bài nâng ai khăn ông bê nô ái lôc sẽ thấy nà cát nơi khăn ông krong bia riêng ở xây nà chìa bia riêng ở xây sẽ thay ngày trong cầu ý nà nơi so nà bài ông co trâm tay mùi niêl bà nâng phẹ rì dìa nâng bàn đàm bài ông co mùi niêl nâng bài trái tư chìa pram chùm này nà chùm ràn bồ đua chùn lục sẽ thay mùi chùm này phẹ rì dìa rồi bó quạt mùi chùm này côn pro nâng mùi chùm này côn nà côn pro xa xây nâng mùi chùm này hãy ơi từ đó nẹ bầm ra chú mua bọn nạ nâng mùi chùm này nà bài ứng cô mà níl ná bồ nà lôc sẽ thấy nà bà rút nâng bò rì phôc à hà nô ấy nà quạp chuồn bê nô bà bà chê cổ phút đại cung nơi ai phân nông quan thầm mệt nà bà ông tớp tớ chanh bì nì rốt xa mạ bạc thầm mấy rung bưng kết bì chà rà nà mơ tới khơn ô bà nì say rô bò lôc sẽ thấy prom tiang sama chiếc krom krua sa tiang oh robot quạt nâng ná bồ nâng ai bàn nì môn mà trung bân à bạc nơi nâng múc tiang lôc sĩ thay nà lôc sĩ thay phẹ rì dìa côn pro côn srei nẹ bàm ra nâng miên sạch thiê chìa thla dọc chùm nay à ha dọc chùm nay chẳng hăn bân à bạc riêng riêng khluôn nâng dọc tự đạ nơi khăn ông bạc prea phê chê kô bốt tầng oh nhiệt nhồm miền sở thiê chìa thlá ná chìm ràn bò bàn kết bì chà rà nà thá khluôn đại cát màu chuốc bà tiê nâng cha tà kạ phê chuốc bà tiê nâng cru ọt khliên ní đòi xá tay xích cái đây cầm nành đòi xá tay mình bán bò đi chà tiên bì chiết môn màu nà tu bây thuộc bàn thuơ tiên nơi khăn ông chiết khla đô chì khăn ông sát sà nà bà bốt bì bà xây nâng có bật mến còn tái chiết cầm nát mình men miên tại trầm là chiết đại bàn ca chuộc nâng prepot bị pa say nâng ngày nà chiết cầm nát bị môn mau tiết là miên mạch hạ để dạ miên dịch cái đây cầm nang chẳng tới bạp nâng về miên ảo cá chết tại ao phò là nhiệt nhiều nát chim ran po nâng đò rạp na mình tuôn bể nập biên nở lái mình tuôn đò bể nập biên nở lái bạp miên ảo cá chết tại tam ao phò hơi nà đôi chia sạt sổ nọ đành chạp sạp tùm xài chẳng ná cổ đành toàn bề ná cứ chạp khăm xâm lập sạp tùm xài bề nâng dàng ná bạp ạ cổ xó đại dương bàn thư nơi khăn ông xong xa rồi vọt ní rồi mẹ ảnh tố tam pran
miền ở cả bể ná nâng ao phao nơi không bể nô ná bón có ao phao tam bón báp có ao phao tam báp chẳng tề ná chim ran po chẳng ai ban không chỉ vật là bao giờ nắng về miền xì cái đây sọc phong miền xì cái đây tục phong ná sọc lìa lòng chìa môi nâng tục ná chim ran po đòi xá ca đại dương phơ ẩm phơ chẳng lại nơi không song xa rồi vọt nâng mình men phơ tay ẩm phơ bồn tết phơ ẩm phơ bạp phong nà bạp có phơ bồn có phơ nà ngài đoàn chứng phê đại bàn tổ tuôn phơ nà bồn ai phơ chia sĩ cái đây sốc bạp ai phơ chia sĩ cái đây tục nà chìm ràn phơ sổ kháo phơ nhá xa ôi chìa dào nà bồn nâng ai phơ mau chia sĩ cái đây sốc tục khao ba ba sa ôi chìa dào bạp nâng ai phò máu chia sĩ cái đấy tục nà chìm ràn phò nâng sông mà nhiệt nhôm nà riêng kết riêng bì cha ra nà chân tới nà đàm bay tục tùl nơi bê đề miên bà nhà hà ê kát láng vì mình men mau bì dương thọt rù bầy nè mình men mau bì dương tu trai cả thân bì khmê nà men mau bì dương sốt môn cả thân ngay nâng bàn rô kru hào mơ bàn bởi miên kru thân ạ ếp xê mình mèn tê ná phở dương phơ bón đăng tay chìa bôn của sao hài còn tái đồng nai chì vật rô bò dương viê bò prít tơ tam ọm nai cầm ná chìm ràn phở bạp ạ của sao để trâu aoi phòl máu xôm bây prea ả rô hôn nà prea bà chê của phút prea sa ma sam phút có mình ai kích ruột ông phí tố rô bọc bạp nâng đài ná chìm ràn phô nâng ai xôm á nô mô tà ni xôm á nô mô tà ni bôn ná nhiệt nhôm sẽ đạp tuần sẽ đạp vô tà ngọc nha tế nâng ai kích bí cha ra nà chân tư miền sốc miền tục chì vật dương ná phô khnông mùi đồng nà chì vật rô bọc dương nâng miền rô bọc bầm bầy múc để trời thẹt mò lơ chì vật rô bọc dương nà tì mũi miền liệp nà nhiệt nhóm hai thà hên nà chanh có hên chôl có hên nà tình niên bọ niên bao đặt bị mộc tia bọ làng sặc nát của bọ làng rồi đây ở hơi mà ngày yo nà nâng hai thà miền liệp nà miền liệp bạc liệp nhiệt nhóm ná là ngày khăn mui chỉ vật rồi bao dương nâng ấy mình đã chuốc tè rương miền liệp rồi hô tê vì miền bèl khác có thể bắt bóng liệp sạc cả rạc từ vinh đài nà bèl khác cứ bán tổ tùa nơi ca sổ xa nà kê sổ xa nì dây lọ bì dương chân tử nà bèl khác có thể kê nân tia kê rì khuôn nà buồn một cái nà nhiệt nhau miền liệp ọt liệp sổ xa nân tia nà miền dù bạc dù nà bàn thơ ca tới ban cắt tự vô phong phu làng bòn làng sạc bề khá có trái thẹt bòn thẹt sạc màu vinh mẹ nét nhiệt nhóm nà khăn mùi chì vật rồi bò dương nâng vừa miên rương tầng ọc nâng nà để hai thá lô cật thù nà hai mùi tiết nà sốc tục nà phổ chuồn cá có ban xì cái đây sốc chuồn cá có ban xì cái đây tục tề nà nẹ đầy chmua sốc có miên tục đà nhiệt nhóm chứa chùm ràn phổ nà nè để mua sọc á ná phổ xua mới nhiệt nhôm mua sọc nâng đài miên xì cái đây tục tế nà nhiệt nhôm mua chia nâng đài chư tế ná phổ nhiệt nhôm mua hến đài soi tế chim ràn phổ nà nâng rương nâng chia lô cả thua ban này thay chia thua sầm rạp lô thua sầm rạp manu sầm lô tu tây tiếng o sông bay pre sầm ma sam phật pre phật chê cổ phật pre a ra hòn tiếng lái có lúc tổ tùa rốt nếu lúc cả thua tiếng ọc nâng đài còn tái chất rồi bỏ lúc mình nhọp nhòa mình chọp chùm biếc nâng lúc cả thua nâng tê chùm nay dương chìa bật thoát chốn chọp chùm biếc nhọp nhòa tới đòi lúc cả thua nà bèl rộng xì miền bàn bèl miền liệp sạc ca rạ tới sạc bài chật tê hay bèl bắt bong liệp sạc ca rạ bề rộp xì khá tới có ca tục tử ná phổ nâng ạ đòi xá tái dương nơi miên kể lệ nà mình tuôn lê kể lệ nâng bạch ô chia sử mùi chết nở lại còn tái tu bây chìa dương mình tuôn lê kể lệ nâng bạch ô chia sử mùi chết dương nơi chìa bật thoát chốn còn tái bà dương ưu xa sát đập bệ thua ở dô chô chất ca phanh nhá
dương ổ xa kích ổ xa bị cha ra nà nơi khôn ông bệnh thua nâng tới nà dương nâng bàn lăng thẳng nạ bàn khlái tới chỉ có là gian nà bộ thọ chân nà triêm rung châm tổ tù rương ra bà nhà hạp xê đại cạt lăng nơi khôn ông chỉ vật rồi bỏ dương nà chẳng bê đại chua bà nhà hạ à vây xê cạt lăng dương mình sơ miên sẽ cái đây tốc qua trời bỏ mà nên ná bỏ mình bị bạ từ lệp năm xâm lạp khá luôn mình bị bạ từ tròn cơ mình bị bạ làng từ lệp spiên trôi chừng và spiên prehmane vùng lâu tật xâm lạp khá luôn tê nà chán tại phụ dụ vừa về dụ vừa chôn ná bỏ khâu chật nà ngài dụ vừa chôn khâu chật nâng nà thuê át tật khiết khá luôn đòi xa ấy đói xá tại mình dối vì rương bất rô bó chi vất tầng ổn nâng nà rương bất rô bó chi vất vừa miên sóc miên tục chân chết hoa mà đà cả nà bởi dương ban sắc xa ở dô lòng vì rương bất rô bó chi vất tới dương triêm khluôn rung chăm đọc xài bà nhà hạp xên đại cát làng nơi khăn ông chi vất rô bó dương mình chăm bạch bì bạ tới xâm lạp khluôn tê chim ràn bồ nà xôm á nô mô tà ni xôm á nô mô tà ni bôn nà chim ràn bồ à thma phiếp bàn xâm đầy nà ruột hai xì kê đầy trong cả lại nâng kron tài lược dô máu đàm bê bình chạy chạy chù nhiệt nhôm bốt thả bồ để sạp nâng ỏi bàn nà sạp nơi cả lại nê mà đoàn tiết đàm bê chuộp xì kê đầy nà lôp xì thay nà phẹ đầy dìa côn pro côn sậy hai nâng nẹt bầm ra chmua pon nạ nâng bàn đặt bàn bẹp bẹp chê của phật hai phơ xì cái đây prát na sạch pro nề thiền riêng riêng khluôn nà pho nâng việc bàn tất hạ theo mà về tận đi mền nà nhiệt nhóm nà lục sĩ thầy cầu pì đặt bàn bẹp bẹp chê của phật ruột hái đòi xa quạt heo hot o cẩm lăng nà sậy kliền đặt à hà màu chấn nà quát cò sầm ran lụa tư nà sầm ran lụa mùi sờ bọ tư nà đo tới ngày rồi xíu quát nhẹ làng nà nhẹ láng co này gì prap tư lục gì đại chia nhẹ để gì tham niên niên đo chìm ran ấy lời ní nhom kliền khăng na miền sờ bài kadang ấy sẽ sờ bài chăng kla tế nà xua từ phe để dìa rồi bỏ quạt đó nè phở hay phe để dìa rồi bỏ quạt tua bay chỉ đằng tha ca để đua bay nà chạy kia chỉ pram chỉ này đứng đua ao hơi ọt miên sờ bay cả đằng ọt miên sờ crop bay mà crop pi crop chọp chăng tiệt tê pro bay co từ mình nia là nhiệt nhổm nà đằng tha bay đứng bỏ ao hơi quạt liền chăng cặp nơi khăn rìa với sùa bùa hơi bạn tái quạt kịch hà chăm pe để quạt tự bài mờ chăng hái chăm mau chùm riệp lục sĩ thầy chỉ khang cày nà sĩ cái đây nâng pre hạt hạ kịch hà lục sầm đại tha nơi pe đại sĩ thầy ni nâng tự bài mờ cùng rộp chăng nhiệt nhổm nà bài miên qua đôi chìp ca mà lê nà pinh tiền chăng tầng mù nà pinh nơi khăn ông chăng về tul cộp chăng chành máu nà hai phe để dìa lục sĩ thầy đại trời sĩ cái đây sậy kliền cộp sừng cọt nà miền ca sậy kliền nâng mau chỉ du hái hai bàn khơi bài cát làng pinh nơi khăn ông chăng pua so cốc bo đôi chìp ca mà lên chẳng miền sĩ cái đây tre o cát bay tệ prư rôm prư sbay bàn nà sai nà nị dây tới căn swa mây bò bật swa mây bài khiom bàn đu chạy nẹt rồi kia ở hai liền chăng nà cặp chồ tới khăn ông riêu còn tài pel nè bài bàn cát làng pin chăng chẳng mồ nà quạt thà đại chmu thà bon chẳng lái bộc cốt cua ao bật bật đại chmu thà tiến bộc cốt cua tại ao nà đại chmu thả bón bộc cốt cua tại thớ chmu thả tiến bộc cốt cua tại ao bị pro quạt bàn khơi nhà này xong rồi bỏ bón à này xong rồi bỏ tiền đó nè chim ran po nà po nhà nị niềm mẹ cắt tàu pà nị đại chmu thả bón chẳng lái bộc cốt cua tại thớ bật bật tiền nàng niềm mẹ tiền tấp và yết tài căng đại chmu thả tiến bộc cố cua tại ao
nà lộc sĩ thầy nâng cồng cửa xa đại bàn phơ tiên chìm phô phía bà chê của Phật nơi khăn ông bê nô bàn phơ chìa tất thạ thêm ở về tần y nà đòi xa ca phơ tiên rồi bỏ lộc bà cọp tờ đòi xăm bà tía buôn giang nhật nhóm nà xăm bà tía buôn giang rồi mẹ nhòi phơ đòi tía dụ nẹ phơ tiên nâng khơi cho bác tòa phânệt chia tất thạ thêm ở về tần này nà ti mũi vọt hộ xăm bà tì nà bục cố đại chia bà đặc kì hạng cạ chia nẹ mau tổ tù tiên này khăn ông bè nốt cứ chia bà bà chê của Phật chia bà hà rò hòn đại chia bà khay nà sọp ơ kể lại hà rịa kẹ tô sạ nâng mô hạng nắm bộ nà nâng cứ chia chùm nọc ti mũi nà chùm nọc ti bí cụ nà tì rê kà xăm bà tì bà bà chê của Phật lục tếp chanh ông bí nì rốt xa mát bát thamay thamay bà ông cung châu nì rốt xa mát bát ọt chừng hắn nà ọt bài ọt tật máu bàm bì giúp bàm bì thang ấy ná bò nâng chìa cụ nà tê rê kà xăm bà tì mùi tiết bát chìa dạ xăm bà tì à ha bân à bát chừng hắn bân à bát đại quát dọc mộc đạc bát bà bà chê của Phật nâng nà bàn một đòi thua cạt làng đòi thua bàn này thà rồi bỏ nâng ọt miên từ lúc từ phòng bì nạ nà tế cứ bàn máu đói xa mà ai chì vô bàn máu đói cầm lắng xoay chìa rạch rồi bỏ cuộc nà nâng hai tháng phát chìa dạ xăm bà tì nà chùm nói tì buôn chê tà nà xăm bà tì lúc sẽ thấy chắp bì bàn khơi bà bà chê của Phật đầm bông nà môn bê bò rì chạ tiên nâng có miên chất chìa thla cầm phung bò rì chạ tiên có miên chất chìa thla bê bò rì chạ tiên rùa cháy có miên chất chìa thla hay thà chê tà nà xăm bà tía đòi prôm đòi chê tà nà không ca tiền bày nà bốc bà chê tà nà môn phơ tiên có miên chất chìa thla môn chà nà chê tà nà bê cầm phung phơ tiên miên chất chìa thla Aparapara chetana, pale đại phơ tiên rùa chai, có miên chất chia thla, nát chim ran po, nâng kana ba, proko prom, bori bô, đòi xăm bà tia tang buôn nâng, romang ban paul chit tat tat tam a vê tani, ban paul kern chibak toal pane tay madong, đôi lúc sĩ thay nâng chân, nát phơ bon pale brick pale tngay lần yết. Ngày đầu xưa tách bàn tổ tuôn phò tại mặt đòn nát chìm ra anh phò hay xa mai dương sọc ngay dương khoác xăm bà tia ti muối xăm bà tia ti pi nhiệt nhóm là ti muối cứ khoác vọt hộ xăm bà tia dương ọt miên bà rà hón là ọt miên bà khay nà sọc đầy lô ọt kể lại rịa kẹt tô xạ mô hát dương ọt miên nát chìm ra anh phò sọc ngay nâng bà rà hón lô rùm lột khăn bệ nập biến tờ ơ hai nà tì phí dương ọt miên cụ nà tì rê kà xăm bà tì ọt miên bệ ả rò hòn đầy lốt tớp nâng chánh phí nì rốt xa mạ bát thamay thamay nà kà bôn tái tiên đầy dương bàn phơ tờ hai nơi tại bàn bốn nơi tại bàn a nì xong chân nhiệt nhôm ná mình mên thai dương ọt miên bệ ả rò hòn ọt miên cụ nà tì rê kà xăm bà tì lúc đại chân bì nì rốt xa mạ bạch thamay thamay phở tư hai mình tổ tuôn bàn phó là nâng mình mềm tế cửa này thá mình bàn phó khơi cho bạc tuôn phânết còn tái ách bàn a này xóng tư chiết khẳng mục tư bà rạ lộp ná chìm ràn bồ xôm ạ nụ mô tà nì xôm ạ nụ mô tà nì bôn nà hai mình trâm tài ca bài nơi khăn ông chân năng nâng vinh tê nhiệt nhôm nà xôm bây ta chủng rốc sâu rồi bỏ quát nà mà phô ăn bì rồi ha sắp chủng rốc đại ba vô tử bọc cân bì xa ọ bọ xa tử rồi linh nà bê thang ngay rồi xìa nâng lộp xì thay tử bạc mơ thuyê chủng rốc nà sắp tử sâu bình cục tiếng mà phô ăn bì rồi ha sắp chủng rốc nâng ảnh nà phô phó nâng bì áo chết tất thạ thêm ở về tử nì nà phẹ rì dì lúc sẽ thay nâng bàn pra nhạc bàm ra ai bà cô bà ca vì con tùng sko vì không mua cua rồi kèng nà bà cô bà ca đo nhạc nông krong phía riêng ở xây đo nhạc chùm phù thuyệp nâng thà ai lời nê
ណាអាហារភោជនបានកើតឡើងនៅក្នុងភូមិគ្រឹះរបស់លោកសិទ្ធិស្រីអង្គហ្នឹងបានកើតឡើងនៅក្នុងផ្ទះរបស់លោកសិទ្ធិហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលត្រូវការអាហារភោជនត្រូវការស្រូវពូជសូមអញ្ជើញមកទទួលយកពីលោកសិទ្ធិក្រុងពារាណសី ណាលោកសិទ្ធិនឹងគាត់ប្រកាសឲ្យអ្នកជំពូទ្វីបនឹងមកទទួលយកអំណោយទានអំពីគាត់ណាចម្រើនពរបរិច្ចាទានមិនចេះអស់ញាតិញោមណាស្រូវនឹងកើបឲ្យអ្នកនគរពារាណសីឲ្យអ្នកជំពូទ្វីបនឹងអស់ថ្ងៃនឹងស្អែកឡើងកើតពេញវិញដដែលណាភរិយាលោកសិទ្ធិណាដួសបាយសម្លម្ហូប ឲ្យដល់អ្នកកំសត់ទូរគុតអ្នកដែលមកទទួលយកអាហារភោជននឹងដួសទៅឃើញតែប្រឡោះមកវែកញាតិញោមអង្គុយដាក់ទៀនមួយថ្ងៃតាំងពីព្រឹករហូតតដល់តែល្ងាចបាយសម្លមួយឆ្នាំងអត់មានអស់ទៅណាឃើញតែប្រឡោះដួសមកវែកដួសទៅវាកើតឡើងវិញដួសទៅវាកើតឡើងវិញណាចម្រើនពរជាអានិសង្សរបស់បុណ្យគាត់ធ្វើទៀនរហូតអស់ជីវិតទៅ ណាបានទៅកាន់សុគតិភពបានទៅកាន់ស្ថានសួគ៌ទេវលោកណានៅក្នុងសាសនាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះសមណៈគោតមបរមគ្រូរបស់យើងលោកសិទ្ធិហើយនឹងក្រុមគ្រួសារនឹងបានជោគទេអំពីទេវលោកមកបដិសន្ធិនៅក្នុងផតិយនគរណានៅក្រុងផតិយនឹងណាចម្រើនពរ លោកសិទ្ធិមេនកសិទ្ធិនឹងក៏កើតនៅក្នុងត្រកូលសិទ្ធិណាភរិយារបស់គាត់ក៏កើតនៅក្នុងត្រកូលអ្នកមានស្ដុកស្ដំណាពេលធំពេញរូបពេញរាងមកក៏បានមកជាភរិយារបស់គាត់ដូចដើមណាបានក្លាយមកជាភរិយារបស់លោកសិទ្ធិណាព្រោះដោយសារពុកពេវសន្និវាសេនអ្នក ធ្លាប់បានរួមរស់នៅជាមួយគ្នាក្នុងកាលមុនធ្លាប់បានរួមសាងបុណ្យសាងកុសលជាមួយគ្នាកាលពីមុនអញ្ចឹងទៅដល់ពេលពេញរូបពេញរាងឡើងពពួកញាតិនឹងក៏បានរៀបចំឲ្យបានជាភរិយាជាមួយនឹងលោកសិទ្ធិគឺមេនកសិទ្ធិនឹងណាហើយ ទេវបុត្រណាក៏ដែលនៅឋានសួគ៌ឯណោះអតីតកូនប្រុសរបស់គាត់ណាក៏កូនប្រុសរបស់គាត់ពីមុនដែលធ្លាប់បានរួមសាងបុណ្យសាងកុសលនឹងអស់ជីវិតទៅទៅកាន់ស្ថានសួគ៌ទេវលោកណាឪពុកម្ដាយនឹងជោគទេមកកើតមនុស្សលោកនឹងមុនណាឪពុកម្ដាយចាប់ដៃគ្នាទៅបានទេវបុត្រនោះជោគទេមកចាប់បដិសន្ធិនៅក្នុងផ្ទៃ ណារបស់ភរិយាមេនកសិទ្ធិនឹងណាកូនប្រុសនឹងធំពេញរូបពេញរាងឡើងនាងទេពធីតាដែលជាកូនប្រសាររបស់គាត់កាលពីមុនណាជោគតេមកកើតនៅក្នុងត្រកូលសិទ្ធិដែរណាធំពេញរូបពេញរាងទៅក៏បានគ្នាជាស្វាមីភរិយាដូចដើមអញ្ចឹងញាតិញោម ណាពីព្រោះការដែលគាត់ធ្វើទៀនណាចំពោះព្រះបច្ចេកពុទ្ធដាក់ចង្ហាន់បិណ្ឌបាតទៅក្នុងបាតព្រះបច្ចេកពុទ្ធនឹងគាត់ប្រាថ្នាឲ្យជួបគ្នាណាប្រាថ្នាថាឪពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំសូមឲ្យក្លាយជាឪពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំគ្រប់គ្រប់ជាតិភរិយារបស់ខ្ញុំក៏សូមឲ្យបានជាភរិយានឹងគ្រប់គ្រប់ជាតិ ណាភរិយាក៏ប្រាថ្នាអញ្ចឹងស្វាមីក៏ប្រាថ្នាអញ្ចឹងសូមបីតានាយប៉ុណ្ណាដែលជាទាសៈអ្នកបំរើនឹងក៏មានការគោរពស្រឡាញ់ម្ចាស់នឹងឲ្យអត់ប្រាថ្នាអីណាទៅធ្វើសិទ្ធិកហបតីអីទេប្រាថ្នាឲ្យបានជាអ្នកបំរើក្នុងផ្ទះរបស់លោកសិទ្ធិនឹងដដែលវិញញាតិញោមណាដាក់បាតព្រះបច្ចេកពុទ្ធនឹងគេដែរ ប្រសិនបើប្រាថ្នាជាសម្បត្តិកហបតីជាសេនាបតីជាសិទ្ធិអីក៏បានប៉ុន្តែគាត់គោរពស្រឡាញ់លោកសិទ្ធិណាលោកសិទ្ធិនឹងក៏តែងចាត់ទុកអ្នកបម្រើនឹងដូចជាកូនរបស់ខ្លួនបង្កើតចម្រើនពរណាពេលនោះឯងលោកសិទ្ធិនៅពេលដែលបានកើតនៅក្នុងផតិយនគរនៅក្នុងសម័យពុទ្ធកាលនឹង គាត់ចង់សាកល្បងមើលបុណ្យកុសលរបស់គាត់ណាថាតើណាគាត់មានបុណ្យប៉ុណ្ណាដែរញាតិញោម
nà pì pru quà nè quát kát lãng miên rù bò bè mì nà rù bò bè mì phó chênh pì khăn đấy nơi khang kào phù mà kì rù bò quát nâng bò bè nâng thông thông mà nhiệt nhộm bòn bòn sát đầm rây khla bòn bòn sát xe bòn bòn cô ô sốc phà riêng nà cô chì mô thông thông nâng nà sát bò bè mì nâng phó chênh nơi khang kào phì rù bò quát khăn đấy nà đầy xuân cho bà nâng nà hai nơi không mọt sát bờ bè nâng miên chnốc ẩm bọc pram bùa lúc sẽ thấy chong bàn sơn cô chong bàn xâm phút khao ai chong bàn miếc prạc cả hạt bà nạ ấy nâng tự đo chnốc chanh bì mọt sát bờ bè nâng máu vì hô chanh rô bò trọp xâm bạc nâng tam sĩ cái đây bà thân á rô bò lúc sẽ thấy nà nâng chìa bò nhờ cắm ná bò chìa à này xong rô bò bôn đại lúc sẽ thấy thuộc bàn sang bì môn màu nà chìa bì xét cứ thuộc bàn co sang bò nhờ cắm tầng ọc nâng dạng tràn sân thật sân thuốc nơi khăn ông sạc sân á bè sà mà sàm bút bè niếm vị phát xây chìm ràn bò nà xôm á nụ mô tà nì nà xôm á nụ mô tà nì bôn nà bò nâng cư chìa à này xong rồi bò bôn nà đại lục sĩ thầy nâng phẹt để gì cầm cua xa côn chạy pro sợi nâng bàn sang bàn sẩn xóm ca bị môn màu chia bọc bế cả tạ coi nhà ta nát chìm ran bờ hay quạt trong xa là bon mưa bon của sao là bon quạt bàn ao nhẹ bầm ra bài phía chủng rục hay bon sầm át chủng rục vàng sát chủng rục mùi phuan pi rồi hà sập chủng rục sợi nâng nát bờ quạt ngụt tật là ngụt tật sạt ba liệt bẹ ấy xong rồi hái là tư ông quy mọt phía trường rục nắng ngơi sầm lăng mơ tư cần đào à ca bê nô ánh là thiê sơ là bàn hô chanh bì khăn ông à ca lẹ mau bì cần đào à ca bình khăn ông trường rục sơ tiên mà bôn bì rồi hà sập trường rục nắng nhiệt nhộm tê và đà nì mất nè bò tê và đà bần đà ao cá chỉ cọp sợi pin trường rộc chẳng o nè ngay đôi prehanurot chẳng nhiệt nhộm prehanurot đại lục bàn phơi tiến hay pratna sông cầm ao squal pịa thạch miên nè đó là ngay lên coi nâng chanh kế bàn pra nè bầm ra tự dọc nôm nà dốc mà đòn pi đòn bay đòn chân tới lên với che tới chanh kế mà đai ao nung bị tia mau lăng o rồi lên chân tới trong cái có prap tới nẹt bầm rá thành núm ập miền tê núm khăm miền tê nẹt bầm rá tới prap bề an ở rốt bò bứt prang mà che ập miền núm tê khăm miền núm tê ai bề an ở rốt nó mình đai squal pịa thành khăm miền là nhiệt nhộm nà đòi anh chân có bán ao nhẹ bầm rá nâng tự dốc ả nung khá miên nâng màu tự dốc ả nung khá miên nâng ta nung khá miên nâng vừa miên nó rùa chiệt dạng nà ai mà đáy có bán loàn mua tháo con pro rô bò hạt mà ánh mình đáy squal pịa thả khá miên tê chẳng ao cầu nâng bàn đằng thả ta nung khá miên nâng vừa dạng mạch nà liêng chan ao xa tới cặp đạn nở lơ phía chìa nẹ cặp đạn nở lơ thác ơi nẹt bầm rá nâng vô mà ơi cồn nà bê nô ánh tê và đá ban này mất nung tấp đặt chô để không chàm nhiệt nhộm nẹt bầm rá vô tới đó còn tới bê an rốt bài chàn láng nung nâng việc có ốp chui pinh nà cô tặng mũ nát chìm ràn bờ đoàn chấn bê an rốt lốt miên bê bần tù tha chạp bì bê nâng tới lốt sau ta nung khám yên nè nôm ấy cả lục mình sao để sao ta nôm khâm yên nằng nà bị pro nôm khâm yên nằng vừa miên ru chiết ngành đòi xa tê và đa này mật đạn châu từ khăn trà nó nát bỏ nâng lục sẽ thấy có đôi khi niên chẳng đài quan tài quạt người sầm lăng mơ từ khăn ông ạc ca nà quạt sợi có bàn lẽ cho ông pi ạc ca mau pin trường rục tiếng mà quan pi rồi hà sập trường rục nà hãy quạt bàn prap từ đó nà công cua xa rồi bò quạt miên phẹt để dìa côn pro côn xây nâng ôi xa là bòn mơ bôn của xa là riêng riêng luôn nà phẹt để dìa rồi bò quạt nâng nà bán chìa miên chmua tha chăn tẹ bạc tù miên chân
đòi xa nơi lơ bát đầy xa đâm rồi bỏ quát nâng miên nà miên rô bà chẳng chìa chăn tẹ lẹ khả nạ nà nơi lơ bát đầy kháng chuyến miên bà tùm mà lẹ khả nạ cứ rô cà chụp nà chẳng tới có phụ bà nhiệt nâng bàn đại chmô ai quát thá chăn tẹ bát tù mì nà miên lẹ khả nạ cà chụp miền lẹ cả nạ bẻ chán nơi lơ bạc đầy chẳng xoong khang hay nhiệt nhôm chỉ đẹp tế hạt ấy ban chìa miền rô bẻ chán miền rô ca chục nơi lơ bạc đầy rồi bỏ cốt nà nơi khăn ông ạ thạ cả tha thò mà bọt nâng lộp xâm đầy anh tha đòi xa niên chăn tiệm bạc tù miền nâng quạt lộp chập chăn bái nơi đầy chuế hay chập về nơi nâng đầy sẽ đầm đầm bấy đua bài đặt chạy tiến á bộ nà bê để đua bài đua xâm lo đặt tiền đo nẹ cầm sát tu rồi cuốt đo xâm ôm dê cho nà đua bài đua xâm lo đặt bát bà xong rộp bát bà xong nà chập chân năng chập căn chân năng nơi nâng đầy chuế hay về căn đầy sẽ đầm đua rộp bát bà xong nâng ai chập thoa mở cơ trong tất thoại bệnh sản mà xâm phút thoại bệnh bệnh chế của phút bệnh kênh bệnh sông nà thuộc bàn phơ bó nhờ cam tầng ổn nâng ở nhiệt nhóm nà chân tới bê đại quạt cát láng nơi khăn ông chiệt nâng nà cổ miên chăn tờ lẹ cả nạ nơi nâng bạc đầy kháng sát đám bật tốm mà lẹ cả nạ nơi bạc đầy kháng chuyên nà chị A này xong rồi bó bón ná chùm ra anh phơ nàng ai miên rô bà chăn nở lơ bạc đầy kháng sát đám rụp cà chúc nở lơ bạc đầy kháng chuyên nơi khăn ông bê nụ ái quạt bàn ai nẹ bầm ra nà vua lòng cô đặt đàm bài chân tới nà hay có bàn hư nẹ tầng lai mau nà nẹ cầm sát tu rồi cuốt nẹ khóa khát nẹ ná để trời ca mà hộp trời ca bài xâm lo ấy nâng xô mình chơi mau tụt tùa giọt ông phí phẹt để dìa rồi bó lộp xịt thầy nà niên chăn tiệm bạc tù mìa nâng đua đạc tiên nhiệt nhồm nà đua đạc tiên tăng phí bật rồi hốt đo ngay trong tăng phí ngay trong rồi hốt đo ngay rồi xìl tăng phí ngay rồi xìl rồi hốt đo phần lúc bài mà chân năng xâm lo mà chân năng và ớt chế ớt tờ nà đô tớp nâng đô chênh mà về chân chân nà khơi ta đàn về mũi ná chìm ràn bơ nâng ai đô mình chế ớt nà nâng bì sao mơ bôn của sao rồi bỏ quát ná bơ nà hai con pro rồi bỏ lộp dì thay nà căn dọc thong để miên prap mùi phuôn cả hạt bà nà prap nẹ bàm ra aoi bà ca prap nẹ nô cô nẹ nà trời ca chong ban cả hạp bà nạ xô mò tổ tuôn dọc bì côn bó rô bò lôc dì thầy nà quạt đạ tiên cả hạp bà nạ đo nẹ đè mau xông tiên nâng tăng bì bật rô hốt đo ngay trăng tăng bì ngay trăng rô hốt đo ngay rô xìl rô hốt đo bà lúc đo dục từ tiết thong cả hạp bà nạ nâng viên nâu pinh tà đà nhiệt nhớ mà phuôn cả hạp bà nạ nâng nơi ta mà phuôn ta đã ớt chế ớt tay nà tê à nâng bì sao mơ bốn á ná bò bì sao mơ bốn á riêng riêng khá luôn á nà hay côn bà xa srei rồi bò lôp dì thay nà niêng sô mà nìa tê vi nâng nà có bàn oi nẹ bàm ra nà dọc srei bụt máu ông quy nà lơ á sà nạ đò bà xa hay pra kê oi tư bà cốt bà ca bạp đo nẹ nó có tiếng mưu nẹ nà trời ca trong bàn sâu phút sâu mình chơi mau tụt tùa giọt vì niên sâu mà nìa tê ví chìa côn bà xa sấy rồi bó lúc xì thầy nà niên đạc tiên tăng bì bật rồi hốt đo bà lúc rồi hốt đo giúp sâu nâng viên nơi tà đài nhìn nhộm ớt miên bạc bằng tà nà tê nà nâng cứ bì sao mơ bôn rồi bó khuất đài nà hay nẹ bầm ra chmua pon nạ nà pon nạ miền nốc đai chìa nẹ bầm ra rò bò mê nà kạ sẽ thay nâng kò bì sao mơ bôn rò bò khá luôn đấy nà bàn xe liệt bẹt sạp bạt nà tâm cô nà bò đặc cô mó tâm tự đòi nâm nàng qua mía nà qua nà nâm nàng qua nâng kò phơ bì mía đây chùm ràn bò nà dô cương à lăng ca máu vô mau bấm bẹt từ lơ sanh cô nắng sau sau mía
na căn chuẩn luôn sai tay chia vì cà rạ này miết hay bo từ căn cần lại chua sai từ đó cần lại vía sai còn từ quạt chập chua sai nạp chua tại muôi cần lon đang qua tới bài chèn từ bàn bầm pơ ai bầm nặng nhiệt nhiều nãy chim ran po từ hàng chuyền bấy hàng sầm bấy hay cả đào mùi chua mà đón bàn bầm pơ cần lon đang qua nãy nhiệt nhiều đại khơi kịp chua sai chim ran po chua tới về dân chua mà đón cứ về từ bàn từ mơ cần lon đang qua nên nãy po ai bầm nặng nên về bàn từ mơ cần lon nên còn tái còn nạ miền nốt đại chiến nhẹ bầm rán chua mà đón tây ban bầm pơ cả lộn nhiệt nhộm nà qua chua tây tà muôi tế còn tái việc bay bầm nạ đầy màu nắng tây khang chuyền bấy tây khang sầm bấy cả đà muối tây chia bầm pơ nà anh ấy có đau xa a này xong rồi bỏ bồn rồi bỏ quạt đại quạt bàn phơ bàn co sang tỉ môn máu nát chìm ran po đại bàn đặt bàn bẹp bẹp chê của bột nước quạt bật nàng chân nàng ai bị sao mờ bòn riêng riêng khuôn nát chìm ran po sôm a nô mô tê ni sôm a nô mô tê ni bòn nà lốc sẽ thấy nà sa mai cào máu bàn đằng thập bẹp sa ma sam put bọn sạch riêng từ căn phát từ dạng nào cô có miên sở thiê chết là trong từ crap phai bằng cung trong từ khoai tiên bọn nà bàn phơ đồng nà tới nà không cô bọn non từ qua phía xa mà xàm phút có bán chua phụ tệ ra thầy nâng nơi tam phơ nà phụ tệ ra thầy nâng có bán phô khót mà nên lục sẽ thấy xong lục sẽ thấy công từ chua phía xa mà nạ cô đồng phơ ấy bị bố lộc sẽ thấy chia kệ để dạ viết chậm nay sạ mà nạ cô đóng chia ạ kệ để dạ viết nà về nội ai lộc sẽ thấy quạt mình sẽ đặt từ tam phụ nị cuốn phụ tệ là thầy ấy tê bị bố quạt cật thà nẹt từng ao nắng tràn từ đào xì cái đây trở nai chia nít nâng nẹt đầu tê chẳng tới quạt có bán từ căn sầm nạ pre sầm sam put bên nội anh bây giờ mà xăm bốt bỏng chỉ riêng ốc bạc này xây rồi bỏ lộn xịt thay có bàn trang xâm đại nơi anu poppy cả thà pram giang nà chọc anu poppy cả thà tới bỏng bỏ các xâm đại nơi araya xa chạc thua nà chọc bệ thua tê xná lộn xịt thay mên là cạn xịt thay có bàn xâm rạch sao ta phát tiệp hò nà chìm ràn bồ mình men xâm rạch trâm tài lúc sẽ thay mình là cả sẽ thay tế phía để dìa rồi bỏ quát cứ lục dây chăn tiệp bạc tủ mía con pro rồi bỏ quát cứ thần anh chây sẽ thay con pro xa xây rồi bỏ quát cứ niêng sộ mà nia tê ví chai xây rồi bỏ quát cứ niêng bị xa khà nà không phê nâng niêng bị xa khá tớp tờ miên ai dụ bàm phí chân nằm nhiệt nhóm nà nơi chìa cậu mà rầy xe liệt sụp bột cao su nở lái ná bồ nâng ai tớ sẽ đạp thua chìa môi lục ta lục dây bàn xâm rách sao ta bắt tiếp hò hái nâng nẹ bòm rá chú mua bọt nạ nâng phòng nà bàn sao ta bắt tiếp hò tầng ô cái này ná chìm ràn bồ xôm á nô mô tà ni xôm á nô mô tà ni bôn nà bê nô ấy lục sĩ thấy bàn cạp tu phía sa ma sam put ông pi rương rai đại phụ thâm lơ phụ nị cuốn ông đê rà thay nâng khuất quát mình ai mà chua phía sa ma sam put á ná bộ cạp tu ôi bà ông bàn triếp nà bán phía sa ma sam put bà ông xâm đài mình yêu cả hạp bà đấy sắp tiền ní rô mênh mình khơi tô rô bọc luôn xông bày chân nà mình đại khơi sầm lăng mơ tô rô bọc luôn tê xông bày tô cầm hô rô bọc luôn miên chân bọn nà gò đói có mình đại khơi tô rô bọc luôn đài nà rô mênh bạch sạch tô rô bọc chôn đỏ tê xông bày mình miên phơ ỏi miên đô chia bộ cố bạch ổng cám không tí nô nô đồ chân nà bọn ông sầm đại nhá nà bò tháp bù mịt cha tật thể nâng tràn tay sầm lăng mờ khơi tô rồi bỏ kê chậm nay tô rồi bỏ khốn mình đài mờ khơi tê nà hay bỏ ông có bàn sầm đài bệ kia tha mui bệ kia tha nà bỏ ông sầm đài tha sộ tiền sang vách chậm nay nhẹ sang ắt tần áo bỏ nã sộ tốt tật sang
Bà sang hệ sao vạch chìa ní ao bồ nà tế dạ tha bồ sang át tà náo bà nà cha tê tế cà lăng viết kê tà vá sạ thao. Nà, bàn sĩ cà đây thà tô rô bò bụ chôn đò tế khơi bàn đòi nghe chôm nay tô rô bò khá luôn khơi bàn đòi lũng ba bụ tha bụ cô lô nô rồi tô tàng lại chôm bụ chôn đò tế đôi bụ cô lô rôi ông cám đồ chân học đài tái tha rô mê bật bàn tô cầm hò rô bò khá luôn tốc đôi chiếc riêng bạc xây bật bằng ách tập hiệp rồi bỏ khá luôn đòi vọt thô xâm rạp bật bằng miền mê chơ chìa đám đôi chân học đài ná chìm ràn bộ bỏ ông xâm đài bạc bạc kìa thà nâng ná chìm bùa lộp mê nà cạ sẽ thay ná chìm ràn bộ thà đòi chân sát lộp đài nơi chìa bộ thọ chôn nâng chân tay xâm lân khơi tô rồi bỏ kê chìm này tô khá luôn ai nâng mơ mình xây khơi tê nà rương nà để trở tràn tại nơi lời nhóm khó tội khó thấm tràn tại nơi lời kê cầm hò khuôn ánh thay mình sợ chân tế bà cầm hò rò bò kê khơi phong lư phong nà nhiệt nhóm nà ngài bịa khmai dân thả mách thả bịa chắc bịa bị bế tô khuôn ánh mơ bụng dùl tô kê tô sọt sọt rò mơ dùl phong tiàng phnom nà ngài bàn tại khơi tôi cầm hò rồi bò nhẹ đợt tí nát bộ chậm này tôi rồi bò luôn ai nâng mơ mình khơi tê nà bộ cô nô ấy bật bằng tôi cầm hò rồi bò luôn nà bọn tha bật bằng tôi cầm hò rồi bò luôn lẹ cầm bằng tôi rồi bò luôn nâng đôi chiếc riêng bạc xây nà thom mà đã riêng để từ lô bò bằng sạch nâng tay tay lẹ bẩm buôn nà lẹ luôn buôn ạt ma nà cầm băng nâng đam chơ khla nâng slug chơ khla nà đam bay cầm ao sạt mà rết cầm ao sạt bạc xây nâng về mờ khơi nà nê cư chìa co lập bạch nà chìa phút thơ bót đo nà cách xa hai đo ạ cọ rô bó sạt lốp đè nấu chìa phút thọ chân chìm ràn bò nà chọc bệ thua tê sà nâng tớ miên bò đi sạt chìa chra bàn xâm rạch mẹ phò nà chắp bị thân nạn sao ta sạc cả tìa à nà kìa chân tơ nhiệt nhóm nà nế cư chìa ca dương tơ xâm đánh bệ thua chìa lớp ti mùi nơi khăn ông phát tì dạng nà cô rô bọc bệ xâm mà xâm bút nà bàn prao krom krua xa mê nà cạ sẽ thấy hai nâng nẹ nà cô nơi phát tì dạng nà cô nâng ỏi bàn xâm rạch mẹ phò nà chìm ràn bộ khăn ông bê nâng bệ sa ma sam put phong miên bệ chun 40 vosa na khnong vosa ti 5 phong yieng te phottiya nakor na bệ sa ma sam put bệ chun 40 mohavasika visakha teup te miên ayu 7 chnam na nyet nyom tveu leik dok meu te dang ah ta mohavasikan phoun bệ sa ma sam put proman chnam phoun proman chnam nyet nyom nà phaôn 37 năm nà pô nà mô hào ba sĩ ca vi sa khá nâng cư phaôn bệ sa ma sam put 37 năm nà chim ràn pô sôm a nô mô tà ni sôm a nô mô tà ni bôn nà pa nâng chốc nà ca sâm đai bệ thua nà rà dạ bê mà mong chiêng nà pô lâm ôm sâm rôm nâng bánh chốc nơi bệ thua nhiệt nhôm put thà bò đi sát tăng ọc nia nà bàn chim nai pê vì lì miên nằm lại sẽ đáp bệ thua đòi xịt đầy cổ rốt đòi dọc chặt tục đã ná bò chọc rương mê nà cạ sẽ thay nà ai kre cào cào tiết cò nâng lớp dọc rương đè miên nơi khăn ông ạch hạ cà thà nâng mau xâm đài chia bàn to bàn tù chẳng tên ná chim ràn bò nà xôm bà sách thị bò chun bò nà sạp xa tù ca chun bôn cổ xo đò lục bò lục xây nà nhôm nhiệt bút thà bò đi sát tầng o nà đài chì lục nẹ mà chạc bà đàm bôn nà nhiệt nhôm bút thà bò đi sát đài chìa phiêu cách tử dư đài bàn nành chơi mọc ruộm chạc la ruộm trê chó ruộm ạ nô mô tử ni khăn ông bì thi bôn cả thân là tiên xa mở ký nâng đồng hai ạch hạ cả thà nà vạch chà nà nụ crom bà kên chùm bùa bà bì khô xong đài cung chăm bà bà xá nơi khăn ông vọt trọc biang thua hùm trọc biang cỏ sáng khung cỏ lánh sốc cầm bông trọ lá khách cầm bông chân năng
na som to tuol ban chumnai bon chumnai ko sao nang chran tang oh khnia na chran po hai som oy putta borisat nyom nyet pro srey mien upanisai ban chuop nang preah sama samput ban sdap thua tesna robos prang ban samraj lokottara thua ban samraj meak phol krup krup khnia kom oy bat nyet nyom na muoy lai som anumotani som anumotani bon ka samdai preah thua knong pithi bon kathana tien samaki knong velia lengiet nih ko lomom sam tam pe la velia ning banchop evang